Республика кунӗн уяв программи те анлӑ пулчӗ. Вӗсен йышӗнче Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем халӑх пултарулӑхӗн 25-мӗш фестивалӗ, ал ӑстисен ӑмӑртӑвӗ, фейерверк уявӗ. Малалла тӗплӗнрех. Ҫулленех Раҫҫей тӗрлӗ регионти, ют ҫӗршывсенчи юрра-ташша кӑмӑллакансене пухать. Кӑҫал та хӑйсен историпе культурине, йӑлисене Шупашкарти чи пысӑк сцена ҫинче кӑтартрӗҫ вӗсем. Ҫак мероприяти тӗрлӗ халӑха пӗр чӑмӑра пуҫтарса пӗр-пӗринпе туслӑ пурӑнмаллине ҫирӗплетрӗ. Раҫҫей регионӗсенчен килсе ҫитнӗ пӗчӗк юрӑҫсем пин саслӑ ача-пӑча хорне пӗрлештерсе пурте пӗлекен юрӑсене шӑрантарчӗҫ. Ҫавӑн пекех 15-мӗш хут Пӗтӗм Раҫҫейри ал ӑстисен ӗҫӗсен куравне йӗркеленӗ. Ӑмӑртӑва утмӑла яхӑн ӑста килсе ҫитнӗ. Пир тӗртекенсем, тетте ӑсталакансем, тӗрӗ тӗрлекенсем, йывӑҫ касса эрешлекенсем кашни асамлӑх тӗнчине йыхравлать. Тӳресем ӗҫсене тӗрлӗ номинацире хаклаҫҫӗ. Халӑхсен йӑли-йӗркине упранӑшӑн, манӑҫакан ал ӗҫӗсене тытса пынӑшӑн, ӗҫре ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курнӑшӑн ятарлӑ парнесем параҫҫӗ. Гран-прие чи сумлӑ парнене республика Пуҫлӑхӗн аллинчен Куславккаран килнӗ Любовь Скворцова керамист тивӗҫрӗ. Хӗрлӗ тӳремре, этнокартишре ал ӗҫӗсемпе, музыка хатӗрӗсемпе, чӑвашсен ҫи-пуҫӗпе паллашма май пулчӗ. Кашни килен-каяна авалхи йӑлапа тутлӑ апат-ҫимӗҫпе тата сӗтеклӗ те кӑпӑклӑ сӑрапа кӗтсе илеҫҫӗ. Кунта хамӑр историе кӑшт ытларах пӗлме май пур. Пирӗн несӗлсем юханшывсен хӗрринче тӗпленме тӑрӑшнӑ. Пулӑ тӗп апатсен шутӗнче пулнӑ. Ӑна сутса нухрат та тунӑ. Куславкка районӗнче пурӑнакансем паян та пулӑ пӗҫерме ӑста. Куславкка ен мӗн ӗлӗкрен пулӑ сутса пулӑ тунӑ. Пулӑ сутнӑ, ҫемйисене тӑрантнӑ ҫав пулӑ суту-илӳ укҫипе. Эпир вара хальхи вӑхӑта та кӑтартасшӑн пултӑмӑр. Тата унсӑр пуҫне ӗлӗкхи вӑхӑта. Пирӗн пӳрчӗ ӗлӗкхи вӑхӑтри ҫумӗнчи вырӑнӗ вӑл хальхи Куславкка районӗнчи Елчӗк ялӗнчи пулӑ ӗрчетекен хуҫалӑх ҫинчен. Кӑмӑл-туйӑм уҫӑ та савӑнӑҫлӑ пулсан ал айӗнчи кирек мӗнле хатӗр те музыка инструменчӗ вырӑнӗнчех. Пирӗн чӑвашсем таҫта та юрлаҫ, ташлаҫ. Гармонь пулмасан та пирӗн питлӗх пур. Ун ҫине те ташлаҫ, юрлаҫ. Тӗрлӗ тӗслӗ ҫутӑ илемӗпе тӗп хулари Хӗрлӗ тӳремре икӗ кун киленме май пулчӗ. Фейерверксен фестивальне Шупашкар, Симферополь, Баку, Екатеринбург тата Питӗр командисем хутшӑнчӗҫ. Ҫутӑпа еплерех усӑ курнине, ҫӗнӗлӗхсем кӑтартнине шута илсе ҫӗнтерӳҫе социаллӑ сетьре сасӑлав урлӑ палӑртрӗҫ. Шупашкарти Пирасна Поволжье ытларах сасӑ пухрӗ. Куракансем вара Симферополь хулинчен килнӗ «Корсар» ушкӑна кӑмӑлларӗҫ.